Лӏыщӏыгъуэ гъуэгу. Илъэсищэ ирикъуащ адыгэ унагъуэ къэс адыгэ газет езыхьэ Черкес хэкур. Химие пкъыгъуэхэр адыгэбзэкӏэ. Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж щызэхашэ лъэпкъыбзэр кууэ здагъэлажьэ дерс хэхахэр. Дыщэрэ данэрэкӏэ лъэпкъ тхыдэр хадыкӏыу, Али-Бэрдыкъуэ деж къыщагъэщӏэрэщӏэж адыгэ цӏыхубэ ӏэщӏагъэхэр. Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Черкес хэку газетым и юбилейм ехьэлӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэ тхьэмахуэ кӏуам щызэхэтащ республикэ лъэпкъ тхылъ хъумапӏэм. А зэӏущӏэм къеблэгъахэр ириплъэжащ илъэсищэ гъуэгуанэм къриубыдэу ди хэгъуэгум къыщыдэкӏ адыгэ газет закъуэм зызэрихъуэжамрэ зыхунэса лъагапӏэхэмрэ. Нэхъ убгъуауэ къеӏуатэ Мамхэгъ Беллэ. Республикэ лъэпкъ библиотекэм и лэжьакӏуэхэм махуэщӏ зэхыхьэм техуэу къызэрагъэпэщащ Черкес хэкум къытекӏахэр, тхакӏуэхэм я творчествэр газетым и ныбжьэгъущ, газет напэкӏуэцӏхэр зэдгъэзэкӏкӏэрэ зи фӏэщыгъэцӏэ тхылъ, газет гъэлъэгъуэныгъэхэр. Къекӏуэлӏахэм яфӏэхьэлэмэту ахэр щӏаплъыкӏыж, гукъэкӏыжхэмкӏи зохъуэжри зэӏущӏэм и ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэр яублэ. Библиограф нэхъыщхьэ Шэрджэс Дахэ къызэӏуех юбилей зэхуэсыр. Адэкӏэ къэпсэлъэныгъэхэр щӏадзэри, къыжаӏэ Черкес хэкум цӏыхубэм и дежкӏэ увыпӏэшхуэ зэрыщиубыдыр, адыгэбзэр хъумэным папщӏэ абы мыхьэнэшхуэ зэриӏэр, и лэжьакӏуэхэм жэуаплыгъэ ин зэрахьыр. Сэ илъэс тӏощӏрэ тӏурэ мэхъу газетым сызэрылажьэри. А илъэсхэм къриубыдэу тхыгъэ тедзэхэмкӏи и купщӏэри фӏыуэ зихъуэжа. Коллективри ара редактор нэхъыщхьэу Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ тету сэ сыкъыӏухьа, абы щӏалэгъуалэр нэхъ къришалӏэу, щӏалэгъуалэр ди яужь къиднэн хуей жиӏэу, мис ахуэдэу Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ и фӏыгъэкӏэ щӏалэгъуалэ фӏыуэ дыкъызэхуишэса. И дэ ди еплъыкӏэри, дэ щӏалэгъуалэм и еплъыкӏэри нэгъуэщӏу къыщӏэкӏри, газетми и теплъэри зэрытхъуэжыным, абы дыпылъурэ дыхущӏэкъуурэ апхуэдэурэ дылэжьа. И къызэрысщыхъумкӏэ, газетым и теплъэри фӏы хъуа, тхыгъэ ихьэм и купщӏэхэри дэ зэманым тегъэпсыхьаурэ дытхэти, зэманым зэрытегъэпсыхьам тетурэ тхыгъэхэри апхуэдэурэ газетым ихьэ хъуауэ зэи зыщыдгъэгъупщакъым. Ди бзэм теухуауэ, хабзэм теухуауэ, ди лъэпкъым къыхэкӏа ди нэхъыжьыфӏхэр, мис ахэм я гугъу тщӏыну, ди щӏэджыкӏакӏуэхэр газетыр щӏэзыдзыр къуажэм дэсхэр нэхъыбэу ахэращи, къуажэм дэсыр дэс цӏыхум ущытепсэлъыхькӏэ, мыр ди къуажэгъу жэуэ яфӏэгъэщӏэгъуэну мис апхуэдэурэ газетыр екӏуэкӏа. Иджысту мис Лусанэ, Абидокъуэ Лусанэ ди редакторри, абы езым и гупсысэ, и ӏуэху еплъыкӏэ газетым хилъхьэжри, сызэреплъымкӏэ кӏи нэхъыфӏыжу ефӏэкӏуа, ди щӏэджыкӏакӏуэри куэди къыпэджэжа. Газетым и теплъи нэгъуэщӏ хъуа, и теплъэри фӏы дыдэ хъуа, дигу ирохь жаӏэу къыпэджэжыр куэд, къэпсалъэр куэд. Дэри зэрытлъэкӏкӏэ зэредгъэфӏэкӏуэнум яужь дитыну. Си гугъэ щӏэджыкӏакӏуэхэми ягу дынэсу. Абы ипэкӏэ лэжьа журналистхэм яхуэфащэу къызолъытэ иджырей коллективыр. Зыкӏи нэхъыкӏыу лажьэкъым, зыкӏи нэхъ ӏейуэ тхэкъым. Ну, нэхъ ӏей нэхъыфӏ жэуэ жыпӏэну тэрэзкъым, ди, ауэ апщыгъуэм нэгъуэщӏу тхэуэ щыта, иджы нэгъуэщӏ. Ди хэгъуэгум адыгэбзэкӏэ къыщыдэкӏ газет закъуэм щылажьэхэр лъэпкъым и бын пэжу зэрыщытыр къыхигъэщащ Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алии. Апхуэдэ къабзэуи фӏыщӏэ яхуищӏащ журналист пажэхэм. ӏуэхугъуэм къыдэкӏуэу адыгэ ӏуэрытхым кърикӏуахэм, къыхэжаныкӏахэми фӏыщӏэ тхылъхэр яхуигуэшащ. Адэкӏэ гъэлъэпӏэныгъэм щоӏу адыгэ макъамэхэр. Утыкум кърашэ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и артист Думэнщ Лианэ. Знай, мой друг дорогой, у адыгов обычай такой. Мис аращ, мис аращ, дэ адыгэм ди хабзэр аращ. Тхылъ хъумапӏэм кърихьэжьа лэжьыгъэхэм сыт щыгъуи жану хэт, лъэпкъ ӏуэхухэм псэемыблэжу къыхукъуэкӏ уэрэджыӏэми фӏыщӏэ хэха иратри, къэпсэлъэныгъэхэм пащэ. Къэрэшей-Шэрджэсым лъэпкъ ӏуэхухэмрэ печатымрэкӏэ и министерствэмрэ журналистхэм я зэгухьэныгъэмрэ я лӏыкӏуэхэм я къэпсэлъэныгъэ убгъуахэм быдэу къыхагъэщ Черкес хэкум и ветеранхэм хэгъуэгу журналистикэм хэлъхьэныгъэ ин зэрыхуащӏар, нобэрей и лэжьакӏуэхэми абы я лъэужьыр хуэфащэу зэрырахьэкӏыр. Илъэсищэр ар юбилей дахэщ, ар илъэс хъурейщ. Тхьэм дяпэкӏэ нэхъри иригъэфӏакӏуэ, Тхьэм а газетыр къыдэзыгъэкӏыу илъэсищэкӏэ къыдэзыгъэкӏа нэхъыжьхэм яхуэфащэу Тхьэм дыкъыщӏигъэкӏыж, Тхьэм газетым гъуэгу дахэ кърит, лажьэхэм узыншагъэрэ насыпрэ къарит. Щӏэджыкӏакӏуэхэри Тхьэм ди щӏэджыкӏакӏуэхэри нэхъыбэ тхуищӏ кӏуэ пэтми. Газетым и редактор нэхъыщхьэ Абидокъуэ Люсанэ и докладым и пэм къыщегъэжьауэ нобэр къыздэсым Черкес хэкум и къекӏуэкӏыкӏам щытеӏэбэжащ. Илъэсищэ гъуэгуанэм фӏэщыгъэцӏэм щыщӏэдзауэ куэдым зызэрихъуэжа щӏыкӏэри къиӏуэтэжащ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэм къекӏуэлӏахэми мызэ-мытӏэу къыжаӏащ Черкес хэкур лъэпкъ щӏэинхэм хэббжэ зэрыхъунур. Лъэпкъыпсэ хэкупсэу щытхэм кууэ къагуроӏуэ нобэ дэ Урысей къэралым дызэрыщыщыр, къэралыр быдэу щытмэ, лъэпкъым и ӏуэхури быдэ зэрыхъунур. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм Гималайм щыӏэ Шишибангмэ бгым и щыгум иуващ къэбэрдей хъыджэбз цӏыкӏу Пекъухэ Алинэ. Апхуэдэу бгызекӏуэ лӏыхъужьыр илъэсрэ ныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ дуней псом и бгы нэхъ лъагэ дыдэхэм дэкӏри, хузэфӏэкӏащ минийуэ пщыкӏуплӏ жыхуиӏэ программэ цӏэрыӏуэр игъэзэщӏэн. Абыкӏэ Урысейм и тхыдэм ихуащ щӏы хъурейм и бгы нэхъ лъагэ дыдэхэм дэкӏыфа цӏыху плӏыщӏым я бжыгъэм хиубыдэнымкӏэ. Бгызекӏуэным телажьэ щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ апхуэдэ ехъулӏэныгъэхэм къарурэ елӏэлӏэныгъэу куэд дыдэ хэплъхьэн зэрыхуейр, ар къыздэхъухэри дуней псор къапщтэмэ зэрымащӏэ дыдэр. Адыгэ пщащэ цӏыкӏум ар хузэфӏэкӏащ, дуней хъурейми лъэпкъми я тхыдэм и цӏэр хитхащ. Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж япэ дыдэу лъэпкъ класс къызэрызэрагъэпэщрэ илъэс зыбжанэ текӏыжащ. Абдеж адыгэ тхыбзэмрэ тхыдэмрэ кууэ зэраджым къинэмыщӏауэ, щӏэблэр бзэм дегъэхьэхыным хуэгъэза ӏэмал гъэщӏэгъуэнхэр щагъэлажьэ. Апхуэдэ зы ӏэмалщ лъэпкъыбзэм нэмыщӏу адрей дерсхэм и дежи адыгэбзэр къыщыгъэсэбэпыныр. Егъэджакӏуэ Мыкӏытӏэ Эммэ тхьэмахуэ блэкӏам и химиер япэ дыдэ щаригъэджащ адыгэ классым хэсхэм. Апщыгъуэми, щӏэныгъэ яритым къинэмыщӏауэ, адыгэбзэкӏэ ярегъэцӏыху дыкъэзыухъуреихь дунейр зэрызэхэлъ пкъыгъуэ щхьэхуэхэм я фӏэщыгъэцӏэхэр. Нобэрей ди зэӏущӏэм дызытепсэлъыхьынур адыгэбзэкӏэ цӏэ зиӏэ гъущӏхэкӏхэращ. Золото. Дыщэ. Алюминий. Дзэху. Олово. Гъуху. Цинк. Дзыгъуэ. Осмий. Хэт и гугъэнт мыпхуэдэ ӏэмал гъэщӏэгъуэныщэ адыгэбзэмрэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэ лъэныкъуэгъазэхэмрэ псалъэм папщӏэ химие дерсым еппхыфыну. Точка роста жыхуиӏэ пэшми къарет иджырей лъэкӏыныгъэхэр физикэ, химие дерсхэм я деж лабораторэ лэжьыгъэхэр тыншу ирагъэкӏуэкӏыфыну. Научнэ ӏуэхущӏапӏэм щыӏэ фӏэкӏа умыщӏэну ахэр щылажьэкӏэ халат хужь ящыгъыу мэӏэбэ. Сыт хуэдэ элемент дзэхур? Алюминийракъэ? Алюминийр арсен тхуищӏынщ. Железо дауэ адыгэбзэкӏэ зэрыжытӏэр? Гъущӏ. Самирэ, уэ гъущӏыр тхуэпщӏын? Цинкыр ар дзырхъ жыхуиӏэра? Нобэ къыздэсам мы ныбжьыщӏэхэм махуэ къэс игъащӏэм дызрихьэлӏэ гъущӏхэкӏхэм папщӏэ жаӏэу щытар я урыс фӏэщыгъэцӏэхэрамэ, нобэ адыгэм ахэм ярита фӏэщыгъэцӏэ гъэщӏэгъуэныщэхэр яжреӏэ я егъэджакӏуэм. Мы классым я проект къэдэдлэжьар мы гъэм республикэм дыхыхьэри проект, этнопроект, этнокласс, в каждой школе этнокласс фӏэщыгъэцӏэр зиӏэр, ар я пащхьэ итлъхьа, республикэм дей текӏуэныгъэр къыщытхьа. Плӏыщӏым фӏэкӏыу заявкэ ятати, дэ ди лэжьыгъэр еханэ увыпӏэр къихьа. Абы ущымыгуфӏыкӏыну щыткъым, абы иужькӏэ пщыкӏутху дыкъыхахри, атӏэ абы лэжьыгъэ къэскӏэ балл бжыгъэ хуагъэуври, дэ еханэу ди нагъыщэр къикӏа, Нэрыбгэ пщыкӏутху, еджапӏэ пщыкӏутху, абы сабий гъэсапӏэхэри хэтщ, еджапӏэхэри хэтщ. Урысейм ди лэжьыгъэр я пащхьэ итлъхьауэ, мис иджысту къыджаӏэным дыпоплъэ. Абы я пащхьэм итлъхьам модуль жыхуиӏэм щыщ лэжьыгъэщ нобэ щыхьэт фызытехъуар. Жыӏэпхъэщ мыбы дерс къэскӏэ зэрыхэтыр, инджылыбзэр, урысыбзэр, хьисэпыр, уэрэдыр здацӏыхур, сурэтыр здащӏыр, физкультурэр. Упсалъэмэ, физкультурэм адыгэ джэгукӏэхэр ирегъасэ. ИЗО-м адыгэ хабзэхэм тещӏыкӏауэ нарт эпосым щыщу зэджахэр, ар сурэт ящӏыжыр. Музыкэм ди адыгэ тхакӏуэхэр, уэрэджыӏэхэр, уэрэдусхэр, ахэр яджыр, композиторхэр, макъамэтххэр, ахэр яджынущ. Иджысту щӏэддза къудей. Гугъущ. Мыр зыми имыӏэу къызэрыдгупсысари дощӏэ, ди егъэджакӏуэхэри тӏэкӏуи ӏэнкунщ, ауэ ди еджапӏэм и унафэщӏ Иринэ Мухадиновнэ ди тхьэмадэу дызэкъуэувэри, мис мы ӏуэхугъуэм деувылӏащ. Гъащӏэ зызыужьам и щыхьэтщ нобэ къагъэщӏэрэщӏэжа е щӏэрыпсу зэфӏагъэувэ еджапӏэхэм я лъэкӏыныгъэхэр лъагэ зэрыхъуар, нэхъри нэхъыбэжу щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыну къэунэхуа ӏэмалыщӏэхэр щхьэпэ зэрыхъур. Дерсым и кӏэм и деж егъэджакӏуэм къызэщӏекъуэж нобэ щӏэуэ къащӏа къацӏыхуахэр, дэри дыкъыщӏэкӏыжа пэтми, дэр-дэру гукӏэ къыдобжыж гъущӏхэкӏхэм адыгэм ирата цӏэ телъыджэхэр. Аминэ, кобальтыр урысыбз адыгэбзэкӏэ дауэ зэрыжаӏэр? Жырыщхъуэ. Жырыщхъуэ. Жырыщхъуэр дэнэ деж использовать дащӏыр? Металлургическэ отраслым и деж. Золото. Адыгэбзэкӏэ сыт дызэреджэр золото? Дыщэ. Дыщэ. Мурат, дыщэр дэнэ деж къыздагъэсэбэпыр? Ювелирнэ изделиехэр ящӏ, металл къыхэщӏыкӏ икӏи и дзэм и щхьэм тралъхьэ. Алюминий лӏо дызэреджэр адыгэбзэкӏэ? Бдзэху. Бдзэху. Дэнэ деж къыздагъэсэбэпыр бдзэхур? Космическэ техникэм, кхъухь здащӏым, хьэкъущыкъу зэщымыщхэми нэгъуэщӏ ӏэджэми. Ар сыт хуэдэ гъущӏхэкӏхэм щыщ? Хьэлъэ, хьэмэрэ псынщӏэ? Ар нэхъ псынщӏэ дыдэхэм Нэхъ псынщӏэ дыдэхэм щыщракъэ, сыту жыпӏэмэ, космическэ техникэм дей къыщагъэсэбэп жыпӏэ. Ар хьэлъэу щытатэмэ, ди самолетхэри лъэтэфынутэкъым ахуэдэу къемыхуэхыу. Дайна, марганецыр адыгэбзэкӏэ сыт дызэреджэр? Джыщӏае. Джыщӏае дэнэ къыздагъэсэбэпыр? Цветнэ металлургием къыщагъэсэбэп, щӏыгъэпшэрым халъхьэ и. Итӏани дэнэ здыхэлъыр? Витаминхэми хэлъщ. Витамин куэдми хэлъщ. Къардэн Заремэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бжьыхьэм и курыкупсэщи, пщӏащэ удзыфэхэр дыщафэхэм щытекӏуэ зэманщ. Ауэ нэхэм къафӏэщӏ къыпщыхъуу хэкум и жыг хадэхэм къытрагъэзауэ жыгхэр къыщотӏэпӏ. Бжьыхьэ кӏасэу жыг къэгъэгъахэр умыгъэщӏэгъуэн плъэкӏкъым, ауэ абы мыгурыӏуэгъуэ упщӏэ куэди къыздехь. Цӏыхухэр щигъэгужьеи щыӏэщ. Мы ӏуэхугъуэр щӏэныгъэлӏхэм илъэс куэд хъуауэ къалъытэ, ауэ ар къызыхэкӏыр иджыри нэгъэсауэ къахутэфакъым. Мы гъэр къапщтэмэ, бжьыхьэм зэщӏэгъэгъэным нэхъыбэу хиубыдащ къыпцӏейхэр, шэдыгъуейхэр, мыӏэрысейхэр. Щӏэплъыкӏыныгъэхэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, мыпхуэдэ къэхъукъащӏэхэр иужьрей зэманым Ищхъэрэ Кавказым деж илъэситху къэс къытрегъазэр. Нэхъыбэу къызыхэкӏыу ябжри гъэмахуэ мазэхэр уэгъуу, гъэмахуэкӏэмрэ бжьыхьэпэмрэ деж уэшх зэпыту къызэрешхыращ. Абы къинэмыщӏауэ, жыгхэр къэтӏэпӏыным сэбэп хуохъу бжьыхьэ мазэхэм хьэуам и хуабагъэр лъагэу зэрыщытыр. Имычэзум жыгхэр къэгъэгъэным нэм фӏэдахэми абы ирогузавэр жыг хадэ гъэкӏыным зезытыжауэ мыӏэрысейхэр щэ бжыгъэу зыгъэкӏхэр. ӏэщӏагъэлӏхэм къыхагъэщ абы узэрыпэщӏэтыфыну ӏэмал щхьэхуэхэр. Ахэм ящыщщ гъатхэ пасэм къыщыщӏэдзауэ гъэмахуэ псом жыгхэр псы щымыгъэщӏэныр. Ауэ нобэкӏэ хэкӏыпӏэу ялъытэр аращи, бжьыхьэм къэтӏэпӏа жыгхэм къыпидза гъэгъахэр пычын хуейуэ щытщ. Атӏанэ ахэр къарууншэ мыхъуу къэнэнущ. Илъэс къакӏуи и зэманыгъуэу къэгъэгъэнущи, пхъэщхьэмыщхьэ узыншэхэри къыуитынущ. Лъэпкъ щэнхабзэр псэущ, цӏыхуӏэр елэжьыху, цӏыхупсэр нэӏэсыху. Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ курыт еджапӏэм иджыблагъэ къыщызэӏуаха Адыгэ купсэм щызэфӏах лъэпкъ ӏуэхухэм ящыщу ныбжьыщӏэхэр дыщэидэм щыхуагъасэ. Пасэрей бзылъхугъэ ӏэщӏагъэу нэхъ гугъухэм хабжэм иджырейхэр зэрыхагъэлъасэм теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр. Лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэхэр здахъумэ, ахэр къыздагъэщӏэрэщӏэж, щӏэблэр блэкӏам здытрагъэӏэбэж, бзэр хъумэным здытелажьэ купсэр Али-Бэрдыкъуэ езанэ еджапӏэм къызэрызэӏуахрэ куэд мыщӏами, жыджэру хилъэсауэ лъэныкъуэ куэдыр къызэщӏрагъэубыдэ. Зэрыфлъагъущи, мис мы пэш дызыщӏэтыр, мы кабинет дызыщӏэтыр зи фӏыщӏэр Аргун Олегрэ ди еджапӏэм и щхьэ ди директор Фаридэ Мухадиновнэрэщ. Мы ӏуэхугъуэр кърахьэжьэну мурад щащӏам щыгъуэ Аргун Олег занщӏэу зыкъытщӏигъакъуэри, мы кабинетыр сэ фхуэзухуэну, фызыхуей къудейр жыфӏэ, сэ сыхуей мы ди лъэпкъым ди хабзэхэр, ди бзыпхъэхэр, я ӏэрыкӏхэр сэ сыхуей, я ди бзэр тӏэтыжыну жери, Олег ар жери зыкъытщӏигъакъуэри мы ӏуэхугъуэр къетхьэжьа хъуа. Адыгэм ижь-ижьыж лъандэрэ я дуней тетыкӏэр нобэм къэзыхьэс зы ӏэмалщ ӏэпэӏэсагъэр. ӏэпэӏэсагъэм и зы лӏэужьыгъуэщ пасэрей лъэпкъ хэдыкӏыр. Илъэситху-илъэсих ихьт абы и ӏэзагъэр цӏыхум къегъэӏэрыхуэным. Абы папщӏэ хъыджэбз цӏыкӏум и ныбжьыр илъэситхум иту щӏадзэт дыщэидэм хуэгъэсэным. Узыгъэгуфӏэщи, а бзылъхугъэ ӏуэхугъуэр щӏэблэр дэзыхьэхыжащ. Еджапӏэм щыӏэ купсэми ныбжьыщӏэхэр классщӏыб лэжьыгъэ ӏэмалкӏэ хагъэгъуазэ лъэпкъ щӏэиным. Лэжьыгъэ гуэрэ хэтлъхьэн хуей ди еджакӏуэ цӏыкӏухэмрэ сэри сахэту, сэри сарипашэу жысӏэри сэри мурад сщӏыри, пасэ пасэм щыгъуэ ди адыгэхэр зэрыгушхуэу щыта, ди адыгэ бзылъхугъэхэм я ӏэрыкӏыу щыта, я зэрылажьэу ящӏу щыта ӏэщӏагъэм зеттын жысӏэри мурад тщӏа. Абы сылъыхъуэ, сылъыхъуэ, сылъыхъуэри сыту пӏэрэ-тӏэ иджы мыбы нэхъ сыт хуэдэу жыпӏэми, уегупсысын хуей-тӏэ, пщӏэн хуейр, къэпцӏыхун хуей. Арати, дыщэидэмкӏэ абы абы и лъэныкъуэм делэжьыну мурад тщӏа. Нэгъабэ щӏэддзауэ долэжь, арщхьэкӏэ нэгъабэ ищхьэ классхэрат згъэлэжьари, сабийхэр щӏэкӏахэ, абы я ӏэрыкӏхэр мис мыбдеж мы ди шкафхэм дэтхэщ. А мы гъэм программэр щӏэрыщӏэу дытхыжри, зэзгъэпэщыжри, ебланэ классхэм ӏэпэӏэсэ сабийхэр къыхэсхауэ а сабийхэм садолажьэ. Хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэнщ сабийхэм дыщэидэм ирилэжьэну, хуабжьу ягу ирихьу жаӏэ. Еджакӏуэ цӏыкӏухэр елӏалӏэу йолэжь пасэрей бзылъхугъэ ӏэщӏагъэм. Тхыпхъэ хьэзырым и теплъэ гъунапкъэхэр щэкӏ хужьым тратхэри ӏуданэ защӏэкӏэ хадыкӏыр. Егъэджакӏуэм и нэӏэм щӏэту ӏэпэ цӏыкӏухэмкӏэ дыщэ ӏуданэр и щхьэфэм ирадэ. Хэдыкӏ лӏэужьыгъуэм бзылъхугъэм и зэфӏэкӏыр къигъэлъагъуэ къудейкъым, атӏэ зэпӏэзэрыту, шыӏэныгъэ хэлъу егъэпс. Сигу ирохь пасэм дэ ди адыгэ бзылъхугъэхэр яду сыту чысэ цӏыкӏухэр хадыкӏыу щыщытым дей дэри тфӏэгуапэ, тфӏэфӏу ахэри зэдохьэж. Дыщэидэкӏэ гъэщӏэрэщӏа хьэпшыпхэр нэр игъэгуфӏэу адыгэ купсэм и гъэтӏылъыгъэхэм къахопс. Ныбжьыщӏэхэм къагъэӏэрыхуэж ӏэщӏагъэр апхуэдизымкӏэ лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏам дэщӏауэ щытщи, адыгэ гъуазджэкӏэ уеджи хъунущ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Шэшэн Республикэм и къалащхьэ Грозный щекӏуэкӏащ хуиту бэнэнымкӏэ хэгъуэгупсо турнир. Абы хэтащ зи ныбжьыр илъэс пщыкӏублым нэмыса щӏалэщӏэхэр. Я зэфӏэкӏ щагъэлъэгъуащ ди хэгъуэгум икӏа гупми. Ехъулӏэныгъэфӏхэр зыӏэригъэхьащ, турнир зэӏухам и бгырыпх фӏыцӏэри къилъэщащ Жьакуэ къуажэм щыщ Бахътыр Уэзир. Ди пресс-купсэм деж дащыхуэзащ илъэсищ хъуауэ хуиту бэнэным зыхуэзгъасэ Бахътыр зэкъуэшхэмрэ ахэм я гъэсакӏуэ Жу Зэӏудинрэ. Зыхунэсахэмрэ адэкӏэ къапэщыт ӏуэхугъуэмрэкӏи къыддэгуэшахэщ. Сыт узыщӏэхъуэпсыр? Япэрауэ республикэра схьыну сыщӏохъуэпс, итӏанэ адэкӏэ СКФО, Россия. Текӏуэныгъэм ухуэкӏуэн папщӏэ сыт нэхъыщхьэр? Дапхуэдэу ущытын хуей уи щэн-хьэлкӏэ, уи бгъэдыхьэкӏэкӏэ? Ерыщагъыу укъимыкӏуэту. Махуэ къэс зыщыпщӏэкӏэ уемызэшу, уегугъуу зэрылажьэрагъэн. Зэи дэбгъэхукъэ тренировкэхэр? Хьэуэ, дэзгъэхукъым. Махуэ къэс зэрыхъуу докӏуэ. Бгырыпх фӏыцӏэ жыхуэтӏэр сыт къыщӏыпхуагъэфэщар? Ар мис а Грозный дей къэсхьа текӏуэныгъэм щхьэ къызата. Бгырыпх фӏыцӏэр сыщӏэхъуэпсу сыкӏуати, ар къызэхъулӏа, ар къэсхьыфа. Хэт къыбдэгуфӏахэр-тӏэ? Ди дей псори къыздэгуфӏа, къыздэбанэхэри зэуэ къыздэгуфӏа. Ущыгугърэт къэпхьыну е къохъулӏауэра? Сыщыгугът икӏи къызэхъулӏа. Бэнэгъуэ дапщэ ппэщӏэкӏа мыбы ухуэкӏуэн папщӏэ? Хэт сымэ узэбэнахэр, дэнэ щыщхэт ахэр? Тхуэ сыбэна, Дагъыстани Шэшэни куэдым сайбэнащ. Адэкӏэ сыт узыщӏэхъуэпсыр? Узыщӏэхъуэпс гуэрэ щыӏэ адэкӏи? Дэ Урысей, Россия къэсхьыну, адэкӏэ Европэ. Нэгъуэщӏу сыт узыхуигъэсахэр спортым? Укъимыкӏуэту ипэкӏэ еуэ къэс укӏуэну, еуэ къэс уегугъумэ хъуну еуэ. Дауэ фызэхущытхэ езы гупым дей, дауэ фызэдэлажьэхэрэ? Псори дызэныбжьэгъущ икӏи дызэдэгуфӏэ, ауэ дыщыбанэкӏэ ныбжьэгъу щыӏэкъым. Тӏэ спортым деж щыуиӏэ ехъулӏэныгъэхэр еджэныгъэм деж щыуиӏэ, зэдэпхьыфрэ еджэныгъэмрэ спортымрэ, зэран зэхуэмыхъуу? Еджэныгъэри спортри нэхъ зэдызохь. Сыкъыхэмыхьэ щӏыкӏэ нэхъыфӏу седжэт, ауэ щызэдэпхькӏэ тӏэкӏу нэхъ хьэлъэ мэхъури, Тӏэкӏуи зэӏохьэ, ауэ зэдэсхьыну сыпылъщ. Зэпеуэныгъэ къэс сыт сэбэпу къыхэпхыр уэркӏэ? Узыдэплъей гуэрхэр къахэкӏыу къыщӏэкӏын, дауэ мыхъуми. Сыздэплъей куэди къахокӏ, щыуагъэ куэди хыдолъхьэри, а щыуагъэхэм еуэ къэс долэжь, нэхъыфӏ зэрыхъуным хуэдэу. Нэхъыфӏ щыуагъэ хыумылъхьэмэ, нэхъыфӏ ухъуфынукъым. Ахэр умыгъэтэрэзыжмэ, текӏуэныгъэм унэсынукъым. Дыхуей дгъэсэну, ехъулӏэныгъэхэр нэхъыбэ тщӏыну дыхуей, нэхъри нэхъыбэ къытхуешэкӏыу, я ошибкэхэр тхуэгъэтэрэзыжу, Урысейм яхыхьу япэ увыпӏэхэр къахьу, адэкӏи уже международной аренэм кӏуэуи апхуэдэу бэнэфу ди мурадщ, дгъэсэну дыпылъщ. Бгырыпх фӏыцӏэр къыздихьа турнирым тӏэкӏу убгъуауэ къытхутепсэлъыхьыж, дауэ хунэса абы а щӏалэ цӏыкӏур? Открытый турниру щытщ. Урысейр хуейр къокӏуэри мэбанэ. 500 участников щыщыӏэ щыӏэ, 600 щыӏэ щыӏэ. Абы екӏуэлӏэн щхьэкӏэ мес илъэсищкӏэ куэд къикӏухьа, куэди место къыхуэмыхьурэ кӏуа, гугъу ехьа. Итӏанэ ахуэдурэ къепшэкӏыурэ, я ошибкэхэм уелэжьыжурэ, езыхэми вникать ящӏу, я ошибкэхэр ягъэтэрэзыжыфу щытмэ, хуэмурэ хуэмурэ илъэс бжыгъэкӏэ мис ахуэдурэ япэ увыпӏэхэр къэпхьыфу уохъу. Ахуэдэу ухъун щхьэ нетӏэ зэрыжытӏауэ, тренерым жиӏэр пщӏэн хуей, ошибкэ пщӏахэр бгъэтэрэзыжу щытын хуей, зыхэбубыдэу щытын хуей. Зыхомыубыдэмэ, нэхъ гугъу мэхъу. Аращи, зэрыщытыр, ну, ахуэдурэ унос. Илъэс бжыгъэкӏэ гугъу уехьу уелэжьын хуей. Езы щӏалэ цӏыкӏур спортым хуэбзаджэу щыт, текӏуэныгъэм хущӏэкъуу щыт, дауэ и щэн-хьэлкӏэ зэрыщыт? Хуэбзаджэщ, текӏуэныгъэм хущӏокъу, ахуэдэу ущымытмэ, убэнэфынукъым, уатекӏуэфынукъым. Ерыщагъ пхэмылъмэ, бзаджагъ пхэмылъмэ, ахуэдэу ущымытмэ, текӏуэгъуей хъунущ. Ара ди спортыр зэрыщытыр? Единоборство. Уэ нэхъ ерыщу ущыту, нэхъ желание уиӏэу уебэнмэ, нэхъ утекӏуэфыну. Тхьэмахуэ блэкӏар спорт хъыбар гуфӏэгъуэхэмкӏэ гъэнщӏауэ щытащ. Лӏэужьыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ ди лъэпкъэгъу спортсмен ныбжьыщӏэхэм дуней псом ехъулӏэныгъэ инхэр щызыӏэрагъэхьащ. Апхуэдэу тхэквондомкӏэ япэ дыдэу Къэрэшей-Шэрджэсым щыщ спортсменым чемпион хъун хузэфӏэкӏащ Чхунчхоне къалэм и деж Ахьмэдхэ Рашид и гъэсэн Выкхъэ Амир, Тайваным, Белоруссием, Мадейрэм, Таиландым, Ипщэ Кореем щыщ спортсменхэм бэнэгъуитхукӏэ япэщӏэхуэ ятекӏуэри, дунейпсо зэпеуэм дыщэ медалыр къыщихьащ. Дунейпсо утыкум и деж ди щӏалэхэм ехъулӏэныгъэ яӏащ иужьрей зэманым щӏалэгъуалэ куэд къызэщӏэзубыдэ зэуэкӏэ бэнэкӏэ лӏэужьыгъуэу греплингымкӏэ. А спорт бэнэкӏэмкӏэ Казахстаным щызэхэта дуней псом пашагъэ къыщыхьынымкӏэ чемпионатым Кӏэмрыгухэ Рустам и гъэсэнхэу Фызыкӏэ Давлетрэ Хъупсырокъуэ Назиррэ щхьэж и хьэлъагъ елъытакӏэ дыщэ медалхэр къалъэщащ. А зэпеуэныгъэ дыдэм и дыщэ медалыр къихьащ Байчорэ Эльдари. Ахэр гуфӏэгъуэм хэту Хьэбэз куейм мэрем кӏуам кърагъэблэгъэжащ. Мы махуэхэм иджыри зы гуфӏэгъуэ хъыбар къытӏэрыхьащ. Кипр щекӏуэкӏа самбэмкӏэ дунейпсо щӏалэгъуалэ пашэныгъэм и деж чемпион щыхъуащ, дыщэ медалри къилъэщащ Ботэщей къуажэм къыщыхъуа, нобэкӏэ Мэзкуу и ищхьэ еджапӏэм щӏэс Тамбий Адемыркъан. Апхуэдэу зы тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏэ дунейпсо утыкухэр пашэныгъэр къыщахьащ адыгэ щӏалэ бжыгъэм. Дэтхэнэми и текӏуэныгъэм дрогушхуэ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх тепхъэ щыӏэнущ, жьыбгъэ мащӏэ къепщэнущ. Махуэм хуабэм градус пщыкӏутхум нэс зиӏэтынущ, жэщым хьэуам и хуабагъэр градусибгъум нэс ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градус пщыкӏущым нэсынущ, жэщым градусибгъукӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градус пщыкӏузым нэс ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градус пщыкӏутхум нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр градусибгъум тетынущ.